Yan ang paboritong kawatan kan mga balo. Araban malubago. Aram mo kung ano ang malubago? Ang aram ko po, sir, so puno bagayan, sir. Puno ki nyug. Dai, sir, so parang Puno ki ano? malubago. Okay nga ni. Malubago. Puno siya ki ano? Parang so ang daw niya baga, sir, tiga Ano? aramunan ta may garo igwang Amo. bula-bula. So puno siya ki kaoy. Opo. Parologan ka ni. Parologan ka ni Ramir. Parologan sa tintik. Pagod ako, puno is ki nyog o puno ki batag. Ay, Puno ki kaoy palan. Opo, sir. Amo. Aram mo na, ang malubago ayo burak. Iyo po, sir. Amo, di ba? Igoya to burak. No, anong kulay? Anong Ano, kulay parang ba? yellow siya. Yellow. Yellow. Okay nga ni. Ayan na, yellow. Ang paborito ang mga balo. May kanta ka yan. Ano ya to, sir? Yan. Ang burak kan malubago, kawatan kan mga balo. Oh. Di mo na dangog yan. Day ko pa, sir, Yan ang nadangog. nambiraw na rap kan mga panahon. Kinanta ni Andrew E. Bidbid mo si Andrew E. So rapper po, sir. Oo. Iyo. Si Andrew kinanta niya. Ngunyan ko pa lang yan, sir, nadangog. Na may kanta palan po pala ng Maluya ka pala. malubago. Maluyawang ka palan sa feedback sa karantahan. Maluyawang ka palan. Taga malubago ka palan. Yes po, sir. Okay. Di, kumusta man sa malubago? Ayos man po, sir. Bali, duwa na po yan ngunyan, sir, na lugar. Saro diyan sa may, harani sa may Binitayan. So Tapos sa Saro, duman po, sir, sa relocation site. saan ang relocation? Sa may Anislag po. Anislag? Talaga? Paano ko nag-uli duman? Ano po, sir, nag-stay po ako ngunyan, duman po sa Anislag. Duman sa, nag-uli ka duman? Opo, sa relocation. Anong oras ka nag-uli sa relocation? Pag halasing ko, sir. Alas 5? Pagtapos na. Anong oras ka nagbabalik, naghali duman sa relocation? Pag ano po, sir, pag umaga, alas 6 po ning buwas. Mahigpit ang parent mo? Iyo po, sir, sa oras. Ano ang trabaho Anong trabaho ni mama mo? Ano lang po, housewife po, sir. Housewife? Si papa mo? Ano po, barangay Tanodangan. Ay, tanod? Kahit Tanod? Chief Tanod po, sir. Chief Tanod? Opo. May badil? Wala man po, sir. Pero matakuton mo na. Hindi makatakuton mo na. Chief Tanod si papa mo? Iyo po, sir. Makatakot pala na mag-atudatod sa imo. Adi, makatakot pala na mag-atudatod. May nag-atudatod na sa imo doon. Ay, wala pa po, sir. Para, Bawal yan. Nagabisita. Bawal yan. Nga naman bawal man. Ano naman saan ang problema? Diba? Ano man ang problema kung may mag-atudatod si imo? Diba? Anong gusto mo sa lalaki? Ay, dalaga ka pa? Daraga ko, sir. Daraga po, sir. Daraga ka? Yes. Okay. Pag-una ko kaya, kuwang ka na. Uning, daraga pa. Amo. Ayaw ka man nga ideal man ngaya. Basta, sir, tataw, may pangarap sa buhay. May Yan. pangarap sa buhay. Siyempre, numero uno dapat, sir, kaya mag-provide sa, Oo. sa family. Karakter baga sa mga, may pangarap sa buhay, mga lalaki. Iyo po, sir. Ngaya, Pero dapat, so, araw mo ba na ngaya? Halimbawa ngaya, sabihan kang babae kang lalaki, araw mo ngaya, pangarap ko ang pangarap mo. yes, grabe man Di ba, nadagog mo na yan? Iyo po, sir, mga tatara mo na. Sa'yo mo nadagog yan na pangarap ko ang pangarap mo. Ngaya, mga kababayan, pangarap ko ang pangarap nyo. Nadagog mo na yan. Iyo po, sir, mostly sa mga sa speech kan mga politicians. Nadagog mo na dumating na po ang bagong Pilipinas. Nadagog mo na yan. Di mo ra? Dai po, Ay, sir. di mo na ipangya. Di mo na dangog. So, dumating na po ang bagong Pilipinas. Di mo na dangog yan. Dai po, sir. Okay. Daya po kaya, sir, mahilig magparadangog sa mga Okay. Nga anong pakinabang mo ngunyan sa programa tayo ang kapalunig di pala? Ano sa imo? May dara ka dyan? May pag-istoryahan kita, sir, na Ay, may pag-istoryahan kita. Ayun pa lang kitang may ayaw ka tataramon dyan. Igwa po, sir. Sige daw. Kitong tadaw. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Ano ang tataramon mo? Sige daw. Yan, sa nganang hapon, ang pag-istoryaan ta ay tungkol sa mga tataramon na makakulog sa mga kaakian. Mga tataramon sa mga gurang. Dekang word for the day ngayon, araw na, single word sana. Dekang hinapot, dekang research na tataramon.
Wala po, sir. Oh, ako ang tataramon ko ni tikwil. Tikwil. Oh, aramon tikwil. Iyo, sir. So, pag tigkuan ka baga? Tigano? Tigari sa ding kuning kamot. Tikwil. Pag ganun. Jing, paliwanagin Tikwil. namin kan. Tikwil. Kita mang kamot niya. Paano ang pagtikwil? Ganun. Tikwil. Nga nga tabaga tikwil kita. Una ang rason na kuna na nga Oh, mga kunwari, tikwil. sir, pag may ka baga ngaya, may tuyo ka ngaya sa usad na tao. Tapos, ning aputon mo. Kaso, dahil mo nagaputol sa Nagadangog, imo, oo. nagadangog. Tikwilon mo, sir. Kung may tuyo ka sa usad na tao. Iyo po, sir. Iyo. Kaysa saan applicable ang pagtikwil? Kaysa saan applicable yan na pagtikwil na yan? Kaysa applicable yan ng mga tao, halimbawa. Siyem, minsan sa mga, kabarkada ba ngaya, sir? Tugang. Tugang. Saan pa? Sa mga kapamilya mo. Oo. Sisay pa. Maski, kisay pong taong, igwa kang tuyo. Tugang nga. Ina mo. Ay, tikwilon. Tikwil. Si lolo mo, tikwilon mo. Yeah. Di ba? Sisay pang pwedeng tikwilon sa iling mo. Ay, kung yan, magpiriday-piday bang ngayon, sir? Ay, Tikwilan. tapos. Yan. Ang magpiriday-piday, nagatirikwilan. Nga po yung Nga man ta tikwilan. magatikwil. Halimbawa. Na nga man. Hindi man po, sir. Pag ba ngayon, sir? Labing-labing baga, sir. Tikwil-tikwil. Ikaw mama ko nga na hapon. Pag magalabing-labing pa lang, titikwil. Tikwil-tikwil. Amo. Ika na, tikwil ka na. Iyo, sir, ni mama, tikwil. Tikwil ni mama. O, sandali. Tago, nag-gari may gusto mag-react sa... Gari may nag-aapon mo lang, ha? Gari may gustong mag-react. Hello, good afternoon. Hello? Hello? Hello, Migo. Araw mo, Migo. Oh. Ang tikwil yan sa mag-agumihan pagbanggi. Kaniguan man na. Bayad ako dyan paglansya naman, Migo. Ang tikwil sa mag-agong? Iyo, pagbanggi ba ganito tikwil? Paano man nga, alimbawa, paano? Hindi ka naman yung para tikwil nga naman sa kuya ta. Pagkalo niya ako kakalaba. Salbatana ka. Sige, Migo. Salamat. Sige. Ano masabi mo ka ito na reaksyon na ito? Antikwil da, sa mag-agumpalan. Na? Ano? Okay. Matud man baga ito, sir. Na? Matud man ito, sir. Yung tikwil sa mga mag-aragong. Matod? Matod ito, sir. Sino naka-confirm kansi mo? Di mo, nare-reparo ko lang, sir, sa mga mag-aragong baga, sir. Na? Pag maya-ngaya isweet ni Mr. si Mrs. Titikwil-tikwil niya, sir, sa may tagiliran. Totoo mananggad pala. Totoo mananggad. So, nasabutan mo na kung sabi yung kantikwil. Yes po, sir. Very good. Okay. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sige. O, sandali lang may reaksyon. Maglag katabi tituhen alpumbra. Anong nasa alpumbra? Anong alpumbra? Anong alpumbra? Deko aram yan na. Alpumbra. Good afternoon, tabihen. Makonsilo man na yan nakauron mo dyan na intern. Daragin nyo on. Ayos baga. Gusto ko nga naaraw kan. Miraya, di ba? Yes po, Ang sir. general term kan dialect nan, Miraya. Miraya. Opo. Di ba? Sendo Opo, baga sir. pag digdi, Digdi. dito. Dito. Oh, pero pag doon, dito pa rin. Opo, sir. Di ba? Dito. Dito. Di ba? Ngaya, pag ngaya, pag igwa, Igwa. ayo, di ba? Yes po, Ayo, sir. di ba? Amo, Amo. pag yes, amo. Amo. Tama? Opo. Oh. Ay, bako ang amo sursugon? Ay ba man ang pronunciation, amo. Amo. Pero Samo, sir. sa Miraya, amo. Amo. Oh, yes. Yes. Oo, di ba? Ano nga, pwede lamang nga kita dyan taon. Amo nga. Amo. Ayo barang nga ako pag-asa nga si mo. Ang pagkamot ko nga si mo. Amo. Ayo barang nga pag-asa. Amo. Amo. Okay. Okay, o di sige. Ano ang sa tuyang mga samnungon yan ng pagkabuhay ng tao?
Ngunya na hapon, udyan sa may SM pag-cross ko, sus may, kamo tabi na nagmumurotor, ikan, ito ka magmotor. Ay, dai po, sir. Takuton ako sa mga argayan. Nagkasakay kay motor? Opo. Nagkasunod ka sa motor? Opo. Kasi ka nagsunod na motor? Sa pinsan ko. Okay. Gusto mong bakalanta kang motor? Ay, sus. Di ko pa rin yan tatanggihan, sir. Ano ka parang motor? Sus, ko sa bago may nag-cross na ano yan? Ano, Jing? Ako, alam, nawara ko. Ito nawara ko. Hello? Nagkoninig yun. Ano ko na? Nawara. Dahil na talaga, nagkuhan ini, igwa? Nagkuhan, kaya pala may nag-text na nagwara ngayang audio mo. Oh, di, ano yung gibunta kayo ni? Pabakal tanay ni. Dara mo na pa uli ni, ha? Iyo. Remembrance mo lamang. Gusto mong regalong araw kayo ni? Iyo. Remembrance mo lamang. Okay. Anong aspect istoryahan tang duwa? Mga tataramon po baga sir kan mga gurang. Sa mga aki ninda. Aha. Na nakakulog sa buot ng mga aki. Alala ko naman, ano yung itik sa kuya digdi, oh? Po kung tang claims. Okay. Madali lang, Madali lang. Ta-text ba ko ini? Madali lang ka. May nag-text sa kuya na babayi. Pwede nga tabi makadigdi ka po sa Bicol University. O yugo-yugo mo yan. Bigwa ka nga po kipipirmahan digdi. Uy, very good man. Ade, magayunon man pagdangugo. Ang ngaran niya, Marjorie. Marjorie. Hindi ko itsura. Anong tanda, anong samnutan ko niyan? Sige daw. Mga tataramon sa mga gurang baga sir sa mga aki ninda na nakakulog. Ngunyan, una da. Ano mga tataramon na nakakakulog? Gabos ng tataramon ka ng mga gurang, talagang kulugan ka. Iyo baga sir. Ikanataraman ka na kang gurang mo. Siyempre, dahil man maiwasan. Anong bagay-bagay na tinaram sa imong nakulugan ka? Sabi nga nagungunyan si mama mo kasi papa mo gayon. May lula ka pa? Ay, igwa pa sir. Igwa. Igwa. Ano da ang tataramon na nakakakulog? Sige daw. So far, ura pa man sa akin sir, so tinaram na Ora pa grabe. man. Okay. So mga ano lang baga sir, argayan, o gakunan ka, mga argayan sa Na pag di talaga mag-arog ka, mahon ka ka. Ay, dai man sir. Namundo ka. Dai, pag arigson na nagtaram niyan sir kay o gakunan ka, dapat mag-iro-iro ka na. Oh, yung baga ano. Diyan ka yan na anakawang ka, nalatos ka. Sige, ano dan mga tataramo na nakakakulog kibuot sa mga aki na pwedeng darahon mga tugang habang buhay? Tama? Yes Sige, po, ano sir. da? Ano tayo daw example kan mga words O ding mga tataramo na ini, hali ini ki Doctor of Philosophy Alex J. Packer. So, ang sa pinakamo na dide, sana di ko na lang ika pinangakos. Isus, grabe. Ang muadi. Magubaton sir sa buot. Iyo adi. Garo ka man sa na unwanted child. Sana nga, dita ka na ipinangaki. Iyo nga ni sir, yan. Iyo nga, Pinaka-enot na makakulog. May nadagog naman ang gadaw ka iyan. Natataramon sa kwan, sa pelikula, sa karibal ko ang aking ina. Arang ang pelikula ito, di ba? Dai sir, anong po yan? Si Sayang Lorna Bida. Tolentino. Araw pa, natadata iyan natataramon na nakakakulog kibuot sa mga aki. Siyempre, pinangakas mo so akas na yadto. Tapos tataraman mo lang siyang sana di ko na lang ikaw pinangakas. Na asa gurang baga sir, may responsibilidad ka sa akin mo na ipa-feel mo duman so pagpadaba mo, so pagsuporta as in parang pag-alalay duman sa aki mo. Iyo. Gari man sa napalanso, magsuta ka mo. Ade? Iyo po, baga sir. Sana nga yan. Di ta ka nabidbidan. Ade? Isa makulugon man yan, sir. Di ba? Sana, maripang di ta ka nabidbidan ngayon. Pero grabe, sir, sa pagsisisi. Daming basol. Di ba? O di, yung pala, dapat pala, kitang mga magurang,
Buday ka magiging future parent ka Opo, man eh. sir. May boyfriend ka na? Ay, Dapat pala, bako araw ka ng tataramon. Iyo, Opo, makulog sir. da yan sa mga aki. Susog yan sa pag-aadal. opo, sir. Sige, ano pa? That's number 1. Ikado, ano pa ni ba na mga words? Oh, panduwa. Wala ka na ginibong tama. Anong sabi yun? Parang lahat, ubus na lang sir na tiga gibo mo. Ubus na sa namali sa paningin kan, sa pagkikita kan gurang Parent mo? Yes po, sir. Iyo, maski sa mga trabaho ko kaya, may mga empleyado na matino mo. Ano Opo. ka? Ano, di na nga akong tama nga dig. Alam man ang bawang katam. Alam man ang bawang ko oral daw. Ang ginibo mo na, uy, nga very good ka. Nga sa ginibo mo nga. Third naman, uy, very good dun ka daw sa sinubit mo sa kuyang ano yan, program proposal. Ay marayong ka daw ngunyan may kliyente ka. Magayunong ay, the best ka ni. Di ba? Siyempre, prime to ta, matitino Opo. mo, so may diferensya, ta gusto mong i-correct. Opo, sir. Takita baga, gari gusto ta maging ngayang, gusto ta maging near perfect ang proseso. Yes po. Pero bako palan maray na itaraman sa mga aki, ano? Iyo po, sir. Hmm. Parang kung puro So permi na lang. pagparatinuhon mo sa aki mo na permina opo. sana? Mali. Parang ang paghiling na ninda lugod sa diri ninda, sir. Wala na sindang everything na gigibo ninda. Oo. Sala na. Amo ano? Nya, kung nailing mga sa aki mo ngayon na nagdapa-dapa nga sa zero, tara mo sa aki, ay nunoy, magayuro ng ginibo mo. Ay, hindi, man. Marayon ka daw. Pwede man po, sir, taraman ki sala. Pero sir, sa magayon baga sir na pakiuron. Ang iba po bagasan sir, pag nakiuron sa mga aki ninda, syempre siguro so mga magurang stress na Iyo. sa trabaho. Iyo. So dagit ninda sir na totoo ninda duman sa akos ninda. Amo Iyo po, sir. yung mananggad gara na aki buday ka na kinailing oral daw pirmi na sa titino mo. Garo grabe naman talaga iyan na. Pero sa mga aki kaya paminsan-minsan pag tama ang gigibo, purihon mo man. Yes po, sir. Utunganing aki ko kang inot. Ako pambida ko nagpaparaki, congratulate ko sana. Ka nag-graduate siya sa college, may kuan man siya, may cum laude man niya. Yan. Sabi sa ano nga niya ko, mapag-ibo kitang tarpaulin sa tinampo. Iyo po. Masarigo na tarpaulin, sir. Puro dong yak anda de. Di ba? O may reaction. Pero aram ni Dok, kitang mga parent talaga, dahil kita nakakatagal na magtino sa paghiling tang sala so aki. Yes. So dahil pagkagulpi yun. Hello? Migo, Ano Migo? para sa kuya, ang inagayon, dahil man mataram ka, gumukong sukdula na, Iyo. Okay. nasa sagad naman ang ina o magura. Kumbaga sabi nga sa tataramo niya, kung paulit-ulit na sana, Oo. kaya nagkabuhi kita ramo na arugayan. Iyo ano. Dahil Aram mo kita Migo. magulang na, basta-basta mataram na lang kaya arugayan. Mapagalon talaga ang pagpapara. Ako sa ugali, maski saan sa'yo na bagay, magtaram ako sa imo, saro sana hanggang duwa. Yeah. Pero pag inudit mo, patuloy yung business na, din ako nagtataram, bayaan ko na. Siguro. Maski sa mga aki ko, ako nga na ako, noy, saro, hanggang duwa sana ako pwede magtaram. Pero pag inulit-ulit mo pa, din ako mati inosendo, kamunan bala ka yan, aramin dong na, may araw ka ng gusto ko. Ang magura dahil man mapadara ki marang sa aki. Kay Mrs. nga ni, ako nga ako sa magtaram, sabi ni Mrs. taram pa daw. At din ako nag-utrumi ko, ito difficile. Mataram ka pa? Oo. Pagka ulit sa agong, ay kalaman na ganahan. Okay. Salamat, Migo. Baboy ka. Sige, thank you. Ano pa databi yan? Ano pa, mga iba? Yeah, di sir, napapanahon niya dingon yan sa mga kabataan. Mga kos? Amo, ano daw? Sa- Sige daw. Sa tungkol sa academics baga sir, yadi perming taytaram. Wala na yadi ilalangkaw pa na grado mo. Yan. Yung man ang ganda, no? Iyo po sir. So garo na pressure na baga sir. So Ako di ako nagtaram kan sa aki ko. mo. Dako, maski ang grado na medyo hababa, dahil ako nagtataram, Iyo iling po. ko sana. Pag rin ako nagribok, masabi na, sa susunod ngayon po, daddy, ikuan ko yan, increase ko. Oh. Di ba? Iyo po sir. Pero gari insultuhon man kaya sa mga, ano na ininoy? Yan, yan baga, sir. Natangaya ninuno ta. Ang grade mo ngaya, letrang
color red, Pula. pula, ay special ngayon, mama. Nata ngayon, naninit na may litrang F. Ano nga niya, tamay F ngayon ang grade mo? Ay, naiba ngayon ako, mama. Ano ngayon sabi mo ka na F? Fasado ngayon, mama. Di ba? Tapos, Yun pa na nga. igo po. Nag-import na so aki, pipressurean mo pa Iyo na. po, baga Di mo sir. naman mabawi ito. Natawan na kay grade, di ba? Iyo po. Okay. No. Next. So mga Mga pang anong apot didi sir, parang ika na mismo sa nagatarang mga sa aki mo na makanuson ka, arag kayan. Piglilibak mo, pigtatatsaran mo. Tatatsaran ng aki mo sir. Na, ano na yan eh? No? Kasi dong naglubos ini. Sa garilubos ka ngayon mo niya sa kataning ta. Natangitaro ka ng itsura mo. Na, si papa mo ngayon, gwapo. Si mama mo ngayon, langkawan. Natangitaro ka ng itsura mo. Gari ngayon, ikaw ngayon, pinaglihi ngayon sa palapakan niyo. Meaning, kita ba kang mga magurang, ang pinakamagayon na itsura sa kinabanan na ilingtan, nakita. Yes po sir. Pinakagwapo, pinakamatibay. Dito ipapadawagan nakita, di ba? Yes. Buda pag-abot man sa agom tan, pinakamagayon sa pagilingta. Yan, di ba? Opo. Kung sabi yun, data pagtatsaran, so akita, makulog Yes sa po, buhok pala sir. niya. Ta syempre sir, kung permi mo tig tataraman so aki mo ki mga marauto na Tatara mo. tataramon. Syempre, ano na yan sa niya, sa puso niya. Dahil na Oo. yan mahali. Pwedeng kadakulaan niya na yan. Iyo, oo. May mga epekto Kung man. taraman ka yan, ngayon nunoy, makanuson ka, simbagod mo kiluin nga, natigma. Katangaya po, siya nag-ibos ako. Sin niya ako hali. Gari Sa man sa induhan naso. sila. Bidbid mo si Carlos P. Romulo. Ay, dai po. Adi mo bidbid? Dai po. Di mo nabasaan sa mga history? Dai po. Carlos P. Romulo. Di mo bidbid? Dai po. Si Carlos, midbid mo. Dakulin sir na Carlos Romulo. Di mo midbid? Dai Di po, mo sir. nabasa? Kan high school, di mo na dangog nahiling sa libro nabasa? Elementary high school? Ang name niya pong Carlos Romulo. Parang nadangog ko na sir pero garon na Di mo linawan natandaan ko. talaga Dai ko kung si na. siya. Opo. Nasa kon baga, bako literature ka mo? Opo. Nakasurat mo baga sa mga history, mga may history ka mo? Igwa po sir. Di ba? Carlos P. Romulo. Siya ang gasaro sa mga primerong Pilipino, naging UN Secretary General. Alam mo UN kung ano? Opo. Ano ang Pero UN? nadangog ko na po yan sir na Carlos Romulo. Pero lingaw-lingaw ko lang. Sa UN, aram kung ano ang UN? Di ko po masyado. Di mo aram ang sir. UN? Yes po. UN. United. United Nations. United Commercial. UC. Ginibong UC sir. United Nations. Opo, United Nations. Di ba? O, yan, UN. ka. Sabi da ni Carlos, si Carlos P. Romulo, Yes. katoko da sa gilid kan tinampo duman sa New York. Tanyo yun, baga nasa New York. Sabi da kan mga Amerikano kay Carlos P. Romulo, "Hi monkey." Tas sabi ito itong lalaki. Iyo po sir. "Hi monkey." Tinanga da ni Carlos P. Romulo, sabi da ni Carlos P. Romulo, "Hi brother." Ako na rimati siya. "Hi ngayon brother." O di, araw pa lang ka, di kita magtaram na tatatsarantan akita. Yes po, sir. Okay. Sige, ano pa? Sunod po sir, mga epekto kadtong mga tataramon sa mga aki. Ay, may epekto ito. Yes po sir. Oh, dapat pala, sinabi muna palang ka sa bago. Masaro-saro na, kunatunta ka dyan na. Masaro-saro na naman kita. Oh, anong epekto? O de, base adi sir sa mga pag-aadal. Okay. Nakabugtak ini sa journal na Child Development and Involving 900 Families. Nakasurat Based pala. on research talaga ini sir. Anong article siya? Ano siyang, ano yan? Journal ano po, sir, na- Journal? Child Development and Involving Oh. 900 Families. Anong bersikulo duman? Di ko sir na Anong hiling. bersikulo? O nga, kung ano? Kung anong page. Sige, anong sabi? Ang mga epekto daw kay ini sir. In pero general, ang epekto iyan. Ano ang epekto? napaparaot po sir ang aki. Napaparaot? Iyo po. Yung mananggad baga. Ta- Ano taraman mong makanusununon ka? Wala taraman mo ki ngaya maray pa dita kay pinangaki sa mundo. Iyo po sir. Taraman mo ki ano nga yung performance mo? Di daw ngayon madagdagan mo pa? Iyo po. Taraman Garon mo na- ki ano pa ito sa saro? Taraman mo ki ano nga nito?
Wala ka nang ginibong Wala ka nang ginibong Tama. pero mo sa salaan na iling mo. Iyo po, sir. Napaparaot so aki palanggaan. Yes po, sir. Ah. Garo may epekto ini sir sa behavior ninda. Garo permi naman lugod sinda ning dagit. Iyo. Irritable, mainit ang pamayo. Tapos lalo na sa baga sir sa mga Oo. medyo aki-aki pangaya mga 7 years old, argayan. So, pwedeng mag-misbehave sinda sir sa school. So, mga nahihiling ninda sa mga gurang ninda, pwedeng gibuon man ninda duman mismo sa eskwelahan ninda. Ayun. Okay. Napaparaot lugod Yes so aki. po, sir. Yes. Ano pang ibang epekto? Syempre sir, Eh di na ning- ako mahapot sa imo pala. Kuning amiga ko nag-text. Oh, sige. Tony, marinapon sa imo, amigo. Oh, sige. Sige, ano pa? pagbaba sir sa low self-esteem. Low Pagbaba ning tiwala sa sadir. iyo, so self-esteem adi. Yes po, sir. Ang Nawawaran. stem, so sa dahon yan. So, lokong ka. So, tako lang kang dahon. Ano spell? So, usad man ito, sir, na stem. Pag sa senior high school, may stem, Yes po, sir, strand. strand. Opo. Sa dahon, steman. Okay, sige. Tapos, ang pinakamalala digdi, sir, so mga napapanahon edingon yan ta, syempre ang ibang mga magurang dai napapakita ang suporta sa mga aki ninda. So gari feeling kan mga aki ninda nagasulo baga sinda sir, gari wala nagasupport sa ninda. Iyo. Pwede ini sir mag-develop ki anxiety na mag-cause ning depression. Ma-depressed? Yes po, sir. Oh. Yung man agad ani, garong may rin akong kasurog digdi. Di ba? Iyo po. Baka kung pati sa ama, yung man ang pigtataram, yung man ang adi. Baka mag-upload sa suicidal tendency. Yes po, sir. Diba? Pag-arog ka Ta syempre baga sir, ang aki, ang tiga expect ninda sa mga gurang ninda. Dito ninda maanap so pagpadaba, pagsuporta. Iyo. Aram mo na yan pag nagagum ka Yes ha. po, Tandaan sir. mo yan. Okay. Tama, di ba? So, Yes po, sir. baso iabutan kan aki. Yes po. Okay. Sige. Ano pa daan? Sunod sir, tips. Tips naman para Tips? para sa mga gurang po. Yan. Sige, Yan. daw. Tulo lang ini sir, tulo lang ini. Turuan tado sa mga gurang. Stoy, mga seniors, tabi. Kusog-kusog ang radyo nindo, ha? Jesus. Kusog-kusog ang radyo nindo. Anong tip number 1? Sir, unay galing kay Dr. Philosophy Melanie Greenberg. So, syempre sir, pagarbagsan dagit ang magurang. Oo. So grabing sa diri pinakamuna sir, magkalma ka. Hangos sa lawig. Hangos sa lawig. Hangos, inhale, Yes, inhale, exhale. para sa mga gurang po, sa sir. mga sa mga parent Opo. o sa mga guardians, di ba? Opo. Natagay po mag-inhale, exhale. Siyempre sir, garo high bloodon ka na baga ngayon sir sa igwa baga sir sa sitwasyon ka sa balay na galing ka ngayon sa trabaho nindo, stresson ka. Tapos uyan na ngayon si mama, pait naman ang Paitang ano? pait naman ang rap. Okay. Yan. Pag minsan baga sir, pag dagito ng gurang, diyan na so tendency nakasampot sindaki mga makulugo na words sa mga aki ninda. So kumalma ka nga nay. Relax lang. Relax lang. Para di ka makataram kimalanit sa aki mo. Yes po, sir. Yan. Panduwa. Aramunta ang tamang pagdisiplina. Inihali kay clinical psychologist Maria Roldes Carandang. Okay. Iyo po baga sir, sa pagdisiplina kan aki, may tama man na dapat gibuhon. So, pag makiuron ka baga, di ba po sir maiwasan na magkasala ang aki mo? Pero dapat kung makiuron ka, so mahinahon man na Mahinahon man na pagtaram. Na pagtaram. Kung permi ka baga sir tig dadagitan mo sa aki mo, perming pasuryaw. Iyo. Garo. Iyo baga. Natutuod siya sa aki. Iyo Nadawag po, ki sir. Suryaw. Suryaw. Ano na nga tabugan? Ano na nga kaugakan mo yan? Ano na pigibo muna naman dyan? Garura man sir mangyayari. Tapos sabi ka na aki, luway-luway pa. Ay, tataw ka na ngayon magsurusimbag. Tataw ka na ngayon magsimbag. Ano ngayon, Iyo matumang po. ka? Sabi ka na aki, puni na pa. Puni na ngayon, panganay makamong ngayon panghanap mo. Uy, bata ka sa bagong aga, may news baga. Ano po sir? So aki, sinaksak so ama gadan. Ala, Sa report ni Joshua. Kuya Joshua B. Oo.
Meet mo no si Joshua? Iyo po, sir. Natakuya mo si Joshua? Magkaano ka mo? Relative mo Daiman, si sir. Joshua? Daiman. Adema? Dema relative? Daiman. Si Kuya Joshua pala. Kay Joshua. Yeah, no. Di ba, sinaksakso ama. Iyo Ganda. po, sir. Kasi mong aga. Sa naman sa programa kong aga. Oh. Di ba? Leon maarog ka yan. So meaning, dapat pala sa ano man na bagay, kumalmasa na. Yes po, sir. Yes. Ara mo Tamang nga yan, pagdisiplina. Nonoy. Buyong ka na nga naguli ka sa banggi, ay makaugmahon ka nga ya daw. Bakal na nga ya, ay pasinsa na nga ya pata, na kanya kang barkada ko. O sige, gusto mo pa mag-inom? O, bakal na naman kiduang bilog, takitang na magampangan mo niyan, ta, padaguson na kaugmahan mo. Diba? Ang inom-inom ang kamang doon mag-ama. Good, sir. Oh, sige na nga, ta, mationg ko daw ngayon, kung paano maging buyong. Dapat pala, relax na. Yes, okay? po, sir. Yan, ano pa? Ang pinakalas, label the behavior, not the children. So, pagkakamali ang itara mo duman sa aki, dai mismong, so, sa paningin mo, so, aki mo ng, permi, sala. Iyo, tama man ang tama Iyo po, man. sir. Tama ba? Bata ko niya baga, grabe na baga ang protection sa mga children, di ba? Children, opo. Grabe na ang protection eh. Okay. Ito man lang, sir. Ayun man lang ito. Iyo. Pero magayon ang na-research mo. Magayon na ako bilang ama na pig internalize kong pigsasabi mo. Yes po, sir. Ikaw man bilang magiging ina ka, kung maging ina ka sa mga maabot na mga panahon, baka di ka abo magmadre. Ay. Maging ina ka baga, di ba? Yes po, Tayo sir. ba, diba? Aram na sa mga tamang gigibuhon. Ngunyan kaya baga, tud kita ng mga magurang, iyon bastonero sa ama, sa arong. Iyo po. Pag sinabing iyo na, Iyo, na. dulag ka na, sir. Tulag na. Naramduman ko sa ate, sir, na aki ako. Sige, Kuya, istorya mo nga, hindi ka makuli sa arong din mo na. Dahil baga, sir, paghapon baga dapat, sir, pag alas 3, maturog ka dapat. Natada. Pero, tiga tarang baga, sir, taaning maglangkaw pa daw. Iyo. Dan, iko, Iyo sir, san, mananggad. pag alas 3 baga, sir, nag-aali na ako san sa balay, nakiamo na ako san, dan, mahiling ko, sir, diyan na si mama. Kaya pala bukod na ako. medyo dahil ka nagtalubo kay Maray, kulang ka sa turog. Pampalangkaw daw baga, sir. Pag alas 3, mapahingalo ka, Iyo maturog po, ka. sir. Tanga, di lang madali magtalubo. Yes. Pag may edad na, pag sige ang turog, hindi ka parang pukaw na lugod. Iyo, baliktad talaga, sir, no? Kaugakan mo ngayon, angguran ka na, buhat na dyan. Garuman sa na, sir, nung aki, katigturuan ka maglakaw. Pero mo niya, nagparalakaw ka na. Yes, Naingot ng mga magurang. Di ba? Tama man yan ang mga experience yata. Yes po. Si amigo mo ini sa bio, ang makulog sa tataramon sa mga aki ay ang pigtaraman mo na patal-patalon kanoy. Yes, yan, sir. Yung man ang gadadi. Iyo. Kung nasasala, aram mo ni, ako naniniwalang tawong may tawong patal. Yes po, sir. Gabos sa tao, may tali. Yes po. Maski ang dito tao yan, igwa ang kitali na iba, may talent yan. Aram mo sa multiple intelligences na pigapod. Yes Gabaga po. ka yan, di ba? Yan, pag-drawing, yan, kung intelligence yan, di ba? Yes Ninsarong po. tao. Di man actually, di man kitawong patal. Pagabot sa Opo. estudyante, warang patal na estudyante. Magkakaiba kaya, sir, ang kapasidad kisarong tao. Yes. Igwa ni na estudyante, hugakon. Iyo. Kaya, ay napindot ko sa number ni ko, na, kaya, pag-abot ka ng mga grade, natangay sirta ang grade ko, Ababa. babaon. Dahil, sir, kaya nag-aadal. Natangay sirta, ay, ugakon kanoy. Di ba? Opo. Ay, baliktad po ata, sir, gariso aki ang sinaksak, gadaan. Ariso sinaksak sa mga aga. Sa barita ni Diyos ba, ariso sinaksak. So, aki o sama. So, ama sinaksak di ba? So, ama sinaksak ang aki. Tama? Iyo gadaan. Maka-aditon ba gadi? Iyo po, sir. Minsan, pag nakulugan na maribag ang aki, sir, Oo. dahil mo naram kung anong pwedeng, mag-ibo. Bata kita ba? Auso ba kasul? Opo. Tumagtikon ka, di? Ika na tumagikti ka na. Di. Di man. Amo. Pareho kita pa. Mga mabuot kitang akos, di ba? Di ba? O sige, yuman sana yan. O Opo, salamaton sir. ha sa imong Opo. na-contribute na yan. Sa mga samno, Opo. ngunyan na hapon, may gigriton ka. Ay, igwa po. Kung nagyanang, bakit siya gusto mong igrit ngunyan? Sila, mama po. Sige. Yan. Ano mensahe mo kay mama mo nagyanang ngunyan? Hello po, Mama Gina, Oo. Papa Antonio, and then nagpabati man po, sir, sa mga kaibahan ko dyan sa luwan na Bio India. Abay, inuto mo si mama mo kasi papa mo.
Mama Gina, Oh. Papa Antonio, Ate Junisa, Angie, and Jayan. Yes. As in, so mga kaibahan ko man po sa BU intern, Oo. nandyan lang, diyan man po. Ay, may ba kumaikuang kita? May sarap pa ng segment na nalingawan pangyari. Napakon sa uruntang dawa. Makomersyal muna kita. O sige, aramang, di si Papa mo po lang, bu yun. Po, sir? Antonio si Papa mo. Opo, Antonio, Marbella. Antonio baga, bu yun. Bu yun. Aramang bu yun mo, no? Ano yan, sir? So, tigagamit pang ano? Pang... Bu yun. Paguli mo na, paguli mo, putun na si Papa mo, ha? Nantig Papa, anong bu yun, sabi? Iyo? Ha? Opo. Putun mo. Saga, istoryan mo ako digdi. Pagbalik mo saga, istoryan mo ako, ha? Opo. Okay, ang assignment ko sa imo. Okay, magbabalik po kita, mga tugang magalipas lang kan mga patalastas. Yes. An oras hatod sa Indokang. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Shano.
Yasha no more. Yasha no more. Yasha no more. Hoy mga fans, pagkusog na ang radyo. Alas 3 na nun nagilibuhan. Kita magpuro iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Mga samno sa pagkabuhay ni tao. Programang pangkonselo sa hapon. May health tips sa si mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang Alas 4 na. Anyway, basta short, diretso mo sa nabiam. Ang sa tuyang mga health tips ngayon na hapon, ang may kinaraman sa epekto kang gutom sa mental health. Totoo man ang gayon na, o di kaya pagutuma yan, tabaka ngayon magka-problema ang isip kan. Totoo yan? Sige daw ni. Anong istorya? Sige daw, go. Igwa po ning mga negatibong epekto ang kagutuman sa mental health kan tawo. Galing po ini sa artikulo na tigsurat ning Sunshine Behavioral Health Sunshine website. Cruise? Hindi po. Isa. Sunshine Behavioral Health website. Sa Ayan, website. okay. So, sigun po sa nagkapirang pag-aadal, igwa ning negatibong epekto ini sa pag-iisip kan tawo, lalo na kung aki po ang nakaka-experience ning kagutuman, posible na enot magkaigwanin mga nin post-traumatic stress disorder o sa pigaabod po na PTSD na kung saan nakaka-experience po ang aki ning pauro-utro po baga na pagkarumdom sa iyang agyat na inagihan, as in napapagal po siya na magturog, ning nagkakayuga po siya ning maraot na pakikipag relasyon sa iyang pamilya, sa iyang barkada. As in man po sa iyang pag-aadal, igwang po inining epekto. Saro po digdisu nagkakayo po siya ning kapagalan sa pag-aadal na kung maghaloy po, posible na magkaigwa siya ning learning disability o mapagal na po siya na makaukod. Igwa po bagasan minsan na mga aki na nasa 10 years old na, pero dai pa po nakaukod. I see. Okay. Kaya pala, sabi baga ka ito, sa mga malnourished baga, sa malnutrition, pag malnurished ang aki, maluya ang learning absorption. Opo. Totoo man agad pala. Opo, nangyayari po yan minsan. Okay. Pero may anong epekto kan sa mental health? Sa mental health po kan aki, ning pantulo po inisuan no, ning Sige nagkakaiwa po siya ning anxiety. Kasi po baga kapag gutom ang aki, iisipon niya po na sa ina ko na makukuning pagkaon. Ano naman ang kakaunon ko sa sunod na aldaw hanggang sa pauro-utro na po siya mahahandal, magparaisip, magkakaigwa na po siya ning anxiety. Okay. Sige, next. Sunod po, kung igwa po ining negatibong epekto sa mental health kan aki, igwa po ining negatibong epekto sa mental health kan mga magurang. O ito po na adulto. Gusto sabihin, maski sisay na tawag ngayon, pag gutom ka, apektado ang isip mo. Yes po. Ako nga, pag gutom ako, di magpagkoronon. Natasir. Nagulog akong solo. Ala, makatakot daw pala, sir. Okay, ano niya? Ano na? So, ini po, not na epekto ka ini sa mental health kan magurang, magkakaigwang po siya ng anxiety. So, ito nga ni po na mahahandal, magparaisip kung ano nang kakauno niya sa masunod na aldaw. Tapos, pandua po kaini, magkakaigwa po siya ng depression, madidepress na po siya. Kasi, kung pauro-utro po na magparaisip siya ng nahahandal na po siya, mauli po na madidepress po talaga siya. Okay. Tapos, ang pangtulo naman po kaini, magkakaiyo siya ng suicidal ideation na kung saan makakaisip po siya na magpatiwakal o magpagadan. Ay, grabe. Ano? Okay. Pero kung kaalibaw ngayon, gutom ka permi, pwede magka-mental problem ang tao. Igwa po. Ito na po sa panghuri na panghuri. Kasi ay, nagapara-abanti man ako. Sige daw, sige. Go. Panghuri na epekto kayo na. Magkakaigo na po ng cognitive impairment. Iyon na po. So, kung saan po ang magurang na permi nakaka-experience siya ng kagutuman, posible po na magkaigwa siya ng problema, makarana siya ng problema sa pag-iisip, magiging malilingaw na po siya,
kapag permi-permi po na nangyayari ang arugka ini, posible man po na magkaigwa siya ning mga malala pa na epekto sa iyang mental na kapasidad. So, Ayun. Yun pa. Sa madali, in short, kung baka gutom po- ka, kung ano ang conclusion mo, therefore ngayon, anong conclusion mo? Therefore po, I conclude na kapag gutom ka, maghanap na ka na ning makakaon. Ta iyon naan. Kapag gutom po, kaya iyon na kung ano na nang maiisip mo. Minsan, kapag gutom ang tao, nakaisip na yung maraot na gigibuhon. Totoo talaga, makulog ang payo mo, di ba? Yan, Ano ba yun ka po. makarawan? Di ba? O kung ano, pag noon, pwedeng madiskuido ka. Kaya bagay, gumaga kay joke na nga, ay, hindi nga ngaya, may tama na naman ng ampay ito, yun, siguro nilipasan kigutom. Di ba? Iyo po. Kaya pag, ang tao na, di pagpalipasan kigutom, Yes, so, ikinalipasan ka ng gutom. yun sir. Pero nakaano ko tulos pag Na-recover mo to. no? na-recover na tulos. Kaya baga dapat kita, kung maski ngaya, although kung baka daiman, pero may kamay darang biskuit, di ba? Pag gutom ka, maski Tubig. tsokolate. Opo. Mga sweets, di ba? Tang brain ta, kay puhan ki protein. Yes. Mga sweets, yan, na glucose. Pagkonsumo niya ang glucose para mag-function ang utak mo. Yes po, yes. Ta kung gutom ka, dahil makaka-function ki maray yan. Correct. Dahil ka ki pig intake, maski anong sweets, biscuits, or whatever. Di ba? Kaya yan ang problema. Kung medyo kulang ka sa pangbakal, yan ang problema. Yan po ang saro sa pinaka Kaya aspeto may kung kwan talaga, nata. pag maluya ang pagkaon, may problema. Opo. Okay? O, Sige yun man man sana. lang po. Yes, very good ka. Salamato na maraya. Opo, thank you Eh, po. pamidbid mo na. Pamidbid mo na sa Ay, nagkanta. bago po pala ng gabos, ako nga po pala si Shaina Nazares, sarong intern hale sa Bicol University. Ah, okay. May pabatiyon ka. Go po. Sige daw, sige daw. Sige, batian ko po sa mga magurang ko, sa pamilya ko dyan sa Tabon-Tabon, Nazares family. Tapos sa mga kapatid ko po dyan, sa sila Sarina Ceballos, si Jonalyn Alburo, si Ma'am Paz, si Redal Bravo, tsaka si Romel, tsaka so gabos po na nagdadangog po dito sa DZGB. Marhay na hapon po sa inyo gabos. Yes, salamato Yun lang na. po. Salamato. Thank you po, sir. Alright, sige po. Mga tugang sa aga, mabalik po kita alas 5 din hapon sa programang Morning Hirit. Good afternoon sa mga taga-Balaguer. So basura dyan nindo, aksyon ang tatabian sa aga, ha? Sa mapala po kan si Josh Babino. Thank you, goodbye. Maray na hapon sa Indogabo.